Kasano ngamin a di agpanunot iti sabali? Maymaysa ngamin ti nagturoganda a kuarto. Isu ngarud, sabali ti atapenda. No ti tao ket adda panunotna, ken adda determinasionna, saan a mapasamak ti saan a rumbeng. Husto ka. Ngem, Claire, nakasaganaak metten, pare, iti dayta. Uray pay ingrande a kallaysa ti mapasamak. Nagsao ti silent millionaire. Ammom met dayta, saan kadi? Narigat la ngamin nga ipangpangas dagiti material a banag nga adda kenka. Ti rumbeng nga ipagpannakkel ket ti nasin-aw a puso. Ngem ania ngata ti aramiden ni Denny no maammoanna nga agkasartan? Ania ti namnamam nga aramidenna, Jun? Addatan ditoy balayyo, Sir Denny. Ania, iserrekkayo iti kuartoyo? Madamdamanto. Ditoyak pay la salas. Ah, okay. Ania ngarud ti kayatyo, sir? Ania ti kayatyo a kanen wenno inumen? Arak. Ania? Ay, sus. Rabakko laeng. Kunak no arak nga agpayson. Ta no ipaypaysoyo, sabidong ti itedkon, sir. Ania? Wen met. Kayatmo gayamen a talaga ti matay. Agtumtumarka iti agas. Arak manen. Ala man, Luisa. Aglutoka man itay paboritok a makan. Ania daydiay? Sir, ibagayo a. Ta isu ti lutuenmi iti katulongyo. Nakaawidka gayamen, Denny, barok. Wen, nana. Nasayaat a no kasta. Kumusta ni Claire, nana? Simmangpetda kadin manipud Boracay? Kunana met nga itan ti rubbuatda idiay Boracay, ngem dumagasda kano pay idiay Manila. Kasta kadi? Talaga a dida agsina ken Jun. Wen, adda kano fashion show da idiay Manila. Gapu iti dayta, sigurado la ketdi nga addan ti, Addan ti? Kua, nana. Lipatenyon ti naibagak. Kua, Denny, barok. Awan kasayaatan nga aramidem. Nana. Sursuruem a lipatenen ni Claire. Awatemon ti pannakapaaymo. Simmukoakon, barok. Saanko met a kayat a lumdaang ken madadael ti biag ti anakko. No pudno nga ay-ayatem ni Claire, palugodam ti pagragsakanna. Sige, nana. Kasta pay. Bye. Bye, iho. Diretsotayo kadin idiay Ilocos, Claire? Ania ti kuna ni Boss Eric, a? Ditoytayo pay Manila. Kasta kadi? Wen, apay, makaaw-awidka? Saan met ketdi. Mayat ngarud ta makapasiarak pay ditoy Manila. Ania a pasiar? Agtrabahotayo para iti dakkel a project. Ania? Ay, kunak la ketdi no makapasiarak. Apay, masadutka nga agtrabaho? Ibagam laeng no bumiroka iti kasukatmo. Ania? Ay, sus, saan a. Adda pay ket trabahokon. Adayta. Naisaganak aminen a kasapulam. Luisa. Oh. Sir, unay dayta a panangkitam kaniak. Apay, adda kadi rugit iti rupak? Awan, ngem kua, agyamanak iti kinaanusmo kaniak. Sir, maasianak ngamin kenka. Ken, awan met sabsabali kadatayo. Ta kaduadak iti opisina, saan kadi? Wen, ngem saanen a paset ti trabahom ti panagserbim wenno ar-aramidem kaniak. Ammok, sir. Ngem kas iti nakunak, awan sabsabali kadatayo. Ken apay nga ita laeng a nasirayak ti nagpaiduma a pintasmo, Luisa? Ania kano, sir? Jesus. Pudno ti ibagbagak. Apay nga ita laeng a nakitak dayta? Ket nakasaysayaatka. Ala! Sir, saanen a nasken a buladasennak. Ta ar-aramidek laeng ti ammok met a maitulongko kenka. Ta nagsayaatka met kaniak bayat ti panagtrabahok iti opisinam. Pudno ti ibagbagak. Ay, apay a nagbalinak a maag gapu laeng iti panagayatko ken Claire? A kasla awanen sabali a babai ditoy lubong. Ania? Husto ti ibagbagam kaniak. No iwarasko ti imatangko iti aglawlaw, adda latta makitak a sabali ken nasaysayaat ngem isu. Ket ania ita, sir? Pudno ti nakunak kenka. Apay nga ita laeng a nasirayak ti kinapintasmo, Luisa? Sir, ha? Saanko a kayat ti kasta a rabak. Saanak a mangrabrabak. Ikkannak koma iti gundaway a mangiparikna iti panagayatko kenka. No kasta, sir, ikkannak met iti panawenko a mangtingiting iti riknak. Sige. Ket no ania ti maikeddengko, sipupuso koma nga awatem. Ania ti kayatmo a sawen? Diak maikari a pakaragsakam, ngamin, saanko a kayat a mapilitanka laeng a mangibaw-eng iti imatangmo gapu iti pannakapaaymo ken ni Claire. Mabalin a saanka a mamati. Ngem ikkannak iti gundaway, Luisa. Kayatmo a sawen, iha? Addakayon dita Manila, ngem saankayo pay nga agdiretso ditoy Ilocos? Wen, Mama. Adda la dar-ayanmi a fashion show ditoy inton rabii no bigat. Kasta kadi? Sige, agannadkayo ngarud. Wen, dikay agdanag. Ala ngaruden, iha. Bye. Bye, Ma. Talaga a daydiay a trabaho ti pagesman ti anakko. Ket saan met ketdi a dakes, ta dakkel met ti birogna. Ken ni Jun, awan met siguro ti parikut, ta kas iti nakuna ti anakko, adda met mabalinda iti biag, adda met sanikuada. Awan met siguro ti pagdanagakon a mangpanaw iti anakko no bilang. Nagsarditakayo gayam ken mamam? Naibagam kadin kenkuana ti panggepta nga agkallaysa? Saan pay. Ah, kunak la ketdi no naibagam. Duatanto a mangibaga kenkuana. Sige. Sika ti makaammo. No ania ti pangngeddengmo, isu ti masurat. Apay ngata a saanen a nagpakpakita ni Ruth? Talaga a gimmura kaniak. Ngem ania ngata ti sawenna no addanto relasionmi ken Luisa? Dandaniakon natay gapu iti kinamaagko a nagayat ken Claire. Gapu iti panagbartekko. Gapu iti sakit ti nakemko iti pannakapaayko ken ni Claire. Nadisgrasiaak. Apay nga ita laeng a nakitak ti kinapintas ni Luisa? Ket sabali ti immapay a riknak para kenkuana. Gapu iti kinasayaatna kaniak, bayat ti panagpaimbagko, nagrusing ti maysa a rikna iti kaunggak. Kunak la ketdi no talaga a linipatnakon, bro. Ay, saan met. Ngem adda laeng nakakumikkumak idiay Manila. Oh, adda kadin sabali a trabahom? Awan. Sorry. Saanakon a nakapagpakada kenka a nasayaat. Okay lang. Aklonek. Nasakit ti nakemko. Gapu ta pulos a dinak denggen. Lipatentan daydiay. Uray siak. Idi laeng addan napasamak kaniak a nakaamirisak, sobra ti kinamaagko. Isu man, saan laeng a ni Claire ti babai ditoy rabaw ti daga. Iwarasmo lang ti panagkitam. Ken saan laeng a dayta, di adalka. Agpakamaagka ketdin gapu laeng iti babai a saan met nga aggusto kenka. Saan a bali, bro. Nasarakakon ti babai a rumbeng a pangipaayak iti daytoy nga ayat. Oh, makitam. Ngem ti laeng parikut, no kayatnak wenno saan. Ipudnom ta riknam. Kasano koma nga ammom a saannaka a kayat? No saanmo a yibkasan a nek-eken ta pusom a kunada? Naibagakon. Ngem kunana a tingitinganna pay ti riknana. Sabagay met ketdi, talaga a kasta no natanang ken naemma ti babai. Ammok a naemma, bro. Ngem nagbalinak laeng a bulsek iti napalabas. Maymaysa ngamin ti nakaiturongan ti imatangko. Anian? Impilitko ti bagik ken ni Claire. Ngem adda met gayam laeng iti asidegko ti rumbeng a pangisagutak iti daytoy nga ayat. Asino kadi ti dakdakamatem? Am-ammom la unay, bro. Am-ammok la unay, kunam? Wen. Adda awagko. Mabiit laeng a, bro. Sige. Hello? Wen, don't worry. Nagtumarakon. Unayen a concern dayta. Sige. Ala ngarud. Agawid kano lunch, kunam? O sige. Ta adda sangailita a mangur-uray kenka. Makitamto lattan. O sige ngaruden. Bye. So? Isu ti ibagbagam? Isu ti nangas-asikaso kaniak idi nadisgrasiaak. Ken isut' nagan-andingay kaniak idi pimmanawka. Sorry, ah. Kasla mapudtoakon ti ibagbagam. Ni kadi Luisa ti dakdakamatem? Yes, bro. Kunakon ket. Suska, bro. Saankanto pulos nga agbabawi a nagayat kenkuana. Agyamanak ta nakasangpetkayo a nasalun-at. Awan parikut iti biaheyo, iha. Wen, Mama, ket nagadu ti pasarabomi kadakayo. Kumustakayon, Nana? Nasayaat met, Jun, iho. Mama, aginanakami la bassit ken agshowerak laeng. Inton malpastayo nga ag-dinner, adda napateg nga ibagami ken ni Jun. Kasta kadi? Wen, Mama. Sige. Ta agpalutoak ngarud iti pangrabiantayo. Aniat' panagkunam, honey? Ania ngata ti makuna ni Mamam? Sika man ketdi. Aniat' nadlawmo? Kua. Nagsayaaten ti pannakisangona kenka, saan kadi? Nadlawko met. Ket agyamanak unay no naawatnak met laengen para kenka. Panagkunak, nalawlawagan met laengen ti panunot ni Mama. Sapay la koma, a. Ket apaman a makapagsasaritatayo, ket no ania ti kunada, ayabak metten dagiti nagannak kaniak, ta matulagan ti kasarta iti kabiitan a panawen. Dayta gayam ti ibagayo. Wen, Mama. No ania ti kunayo, ayabakon dagiti nagannak kaniak tapno matulagan ti kasarmi. Ania, Mama? Aniat' makunayo? Ammok a saankayon a malapdan. Ammok a nairut ti karinkariyo a dua. Ken ammok nga awan maaramidak pay. Kangrunaan ti amin, saanko met a kayat nga aglitay wenno adda dakes a mapasamak iti anakko, iho. Oh, agyamanak, Mama. Sige, Jun. Ayabam dagiti nagannak kenka, ta pagsasaritaanmi ngaruden ti kallaysayo. Wen, nana. Ania a nana? Mama, kunam kaniakon, iho. Maragsakan ken agyamanak unay kadakayo, Mama. Agpudnoka man kaniak, Claire, iha. Ha? Apay nga agganatkayo la unayen nga agkalaysa? Adda kadi nauneg a gapuna? Maawatak ti kayatyo nga ibuksilan, Mama. Kinapudnona, maymaysa a kuarto ti nagturoganmi ken ni John, bayat ti kaaddami idiay. Ania? Ngem napaneknekak ti kinapudnona kaniak. Wen, aklonek. Adda latta dagiti linailo, ngem nagpatingga laeng idiay, Mama. Awanen. Agpayso? Yes, Mama. Sipapannakkelak a maidatag iti altar a sisisin-aw. Saanka ngarud a nagbiddut a nangpili ken ni Jun. Ta saannaka a ginundawayan. Kayatko a sawen, saanna a ginundawayan dagiti kanito a mabalinnaka koma a gun-oden. Wen, Mama. Ngem no apay a kayatmin ti agkallaysa, ket tapno awanen ti panggapuan ni Denny a mangrengreng kaniak. No maipapan ken Denny, nagsaritakami. Imbagak kenkuana a lipatennakan, ket ibaw-ingna laengen iti sabali ti panagayatna kenka. Agpayso, Mama. Ket aniat' kinunana? Nakunana a no pay narigat para kenkuana ti mangaramid iti dayta, ikarigatanna kano ti mangiwaksi kenka. Banag a kasta ti rumbeng nga aramidenna, Mama. Ta talaga nga awan ti maurayna kaniak. Wow! Gorgeous dayta! Talaga, ket nalaus ti ragsak ni Jun. Isu kadi laeng? Siempre, mas pay kaniak. Naawaten ni Mama ni Jun para kaniak. Ania ngarud ita? Mapan ni Jun idiay lugarda. Ibaganan kadagiti nagannak kenkuana nga umaydan ta tulagenmin ti kasarmi. Ay, wen a. Kasla agdardaraskayo a. Saan met. Ngem no ania man ti sabali a pampanunotem, nagbiddutka, Kashi. Ibagbagak kenkan, sipapannakkelak a nasin-awak a maidatag iti altar. Oh, aginayadka iti panagmanehom. Awan parikut, nainayad daytan. Ania a nainayad, nakapegpegges. Saan. Saanka kadi nga agdanag? Amangan ngamin no imbes a sibibiagta a dumatag iti altar ket bangkaytan. Ania? Sus, ania kadi met dayta nga ibagbagam, honey? Urayak la nagkinkayag. Kasano met ngamin nakaparpardas ti panagpataraymo? Ay! Oh! Ania daydiayen? Bimtak ti maysa a goma ti luganta. Angay? Masapul a makontrolko ti manibela. Diyos ko! Nagdanitan! Ibagbagak la ngaruden, aginayadka. Oh. Sorry, honey. Excitedkamin a makadanon iti papananta. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Ti nasayaat, Jun, iho. Mangayabka iti mangimaneho iti luganmo iti ipapanmo idiay lugaryo. Wen, Mama. Baliwantanton ti mapan iti maysa nga agbalin a ninongta. Sige. Agan-annadkayo. Wen, Mama. Ni laengen Manong Restituto ti mangimaneho iti luganmo. Kasla ngamin adda bato kadagiti sakam no agmanmanehoka. Saan met a napegges iti kunak. Napegges met a talaga. Ala, saankayon nga agrikiar. Agan-annadkayo laeng. Saanmo kadi pay sinungbatan ti inruknoy ni Denny nga ayat kenka, Luisa? Kua, Rod. Saankanto nga agbabawi no ayatem? Ay, saanko nga ammo ngem kasla ngamin nagbalinak laeng a panakipbutas a kunada. Agpakamatay payen gapu iti panagayatna ken Claire. Kalpasanna, kasta kalaka ti panangibaw-ingna iti riknana. Luisa? Wen, siak ti nangibagbaga nga ibaw-ingna laengen iti sabali daydiay nga ayat. Ket isu met ti inaramidna. Ngem naglaka ti inaramidna. Naibaw-ing a dagus kaniak. Ken saanko a pulos a namnamaan dayta, Sir Rod. Ha? Nabiglaak. Wen, saan a narigat nga ayaten ni Sir Denny. Isu a kiniddawko ti naan-anay a panangtingitingko iti bagik. Ket no makauray wenno makaanus, saanko a maibaga no ania iti maikeddengko. Kasta ti imbagana? Wen, ket maawatak ni Luisa. Raumek ti kapanunotan ken riknana. Natanang. Uray siak met ketdi a. Saanna a kayat ti agdardarasudos. Wen, pudno ti kunam, Rod. Ta no amirisen, dakkel ti rasonna. Kellaat ken nagdaras ti panangibaw-ingmo iti riknam. Maawatak, ket urayek no ania ti pangngeddengna. Husto, ket aganuska, pards. Ti kano agan-anus, isut' makagun-od. Apay a kasla alusiisenka, iha? Ay, diak maawatan ti bagik, Mama. Saan a sumina iti panunotko da Jun ken Mang Restituto a nagawid idiay lugarda. Natanang ni Restituto nga agmaneho. Naannad. Wen met ketdi a. Mabiit laeng, iha. Adda umaw-awag kaniak. Ni Denny. Sige, panawankayo pay ngarud biit, Mama. Hello, Denny Barok. Nakaawagka man? Mangkumustaak laeng, Nana. Ket nasayaat met. Ket sika, kumusta met ti sugatmo? Naglunitan, Nana. Nasayaat ngarud a no kasta. Ket kasano? Nakailiwliwagkan? Wenno naiwaksimon ti maipapan ken Claire? Narigat. Ngem masapul a sursuruek a lipaten, Nana. Ket kastay kunada, no ayat ti nakasugatam, ayat met laeng ti mangagas. Hustoka. Ket kas maawatak, addan sabali a nakaibaw-ingan ti imatangmo. Hustoak kadi? Wen, Nana. Congratulations! Kablaawanka. Ngem ti parikut, saanko nga ammo no maikariak kenkuana. Ipakitam ti kinapudnom a. Wen, Nana. Nupay kasta, no mapayak manen iti daytoy a gundaway, nalabit, iserrakon toy pusok iti nagan ni ayat. Saanka a mapukawan iti namnama, Barok. Wen, Nana. Ket, kumusta met ni Claire? Kumustadan ken Jun? Adda ibagak ngem saanka koma a masair. Sabagay, nakunam met nga addan sabali a nakaawis iti imatangmo. Wen, Nana. Kiniddawdan ti pammalubosko nga agkasardan. Kasta kadi? Wen, ket kas impakpakaunak, saan koma a nasakit ti nakemmo. Wen, Nana. Wen, idanonyo la ngaruden kenkuana ti kablaawko. Wen, Barok. Sige ngarud, Nana. Agyamanak iti impaayyo kaniak nga oras. Bye. Bye. Ay. Nadlawko. Kasla nasakit ti nakemna iti imbagak. Apay ngata? Apay a diak makontak ni Jun? Amangan no nairanada iti awan signal. Ania daytoy a marikriknak? Madanaganak a diak maawatan. Padasek manen nga awagan. Bareng addan signal iti lugar nga ayanda. Ay, adda met nagun-una nga umawag. Ni Jun. Hello? Agyamanak ta nakaawagkan. Itayak pay umaw-awag kenka, ngem saanka makontak. Ha? Saan a sika ni Jun? Ospital? Kalmaem ti riknam, iha. Ania ngata ti napasamak kadakuadan? Saan met a naimbag a diay immawag? Addada kano iti emergency room. Ala, mabiit laeng ta bumirokak iti mangmaneho iti lugan. Siakon ti agmaneho, Mama. Ngem, amangan no ania ti mapasamak kadata no saan a nasimbeng ti panunot ken riknam. Mama, saankayo nga agdanag. Mapantayo. Agingga ita kadi? Ket saanka pay a nakaikeddeng, Luisa? Talaga kadi a napudnoka kadagiti ibagbagam ken ikarkarim kaniak? Patiennak koma. Amkek la ngamin nga amangan no ar-aramatennak laeng tapno malipatam ni Claire. Naiwagsakkon. Ken sika itan ti linaon toy pusok. Dinak koman parigaten pay. No adda met kaimudingak dita pusom. Basta maikarim la ketdi a saanak a maaramat laeng tapno malipatam laeng ni Claire. Promise. Sika, ket sikanto laeng ti ayatek tungpal biag, Luisa. Tanangem ti agmaneho, anakko. Amangan no data met ti maaksidente. Mama. Ay, agnerbiosak, anakko. Saankayo kadi nga agdanag? Ay, ania ngaminen daytoy aya a napasamak? Wen ngarud, Mama. No dakes ti mapasamak ken ni John, kaykayatko metten ti matay. Ania? Ay, sus. Ania dayta nasasawem, anakko? Ay, saanka koma nga agpanunot iti kasta. Ikit ti panagmanehom. Amangan no madisgrasiata met. Saan pay a nagsubli ti buot ni John, Mama. Ngem nakasaritakon ni Restituto. Kasta kadi? Urayentayo laengen nga agsubli ti buotna. Naibaga kadi ni Restituto no ania ti napasamak? Adda kano nang-overtake kadakuada. Impilit kano daydiay ti limsot, ket naawananda iti linia. Ta adda kano met ngamin sarsarunuenda. Dayta ti rigatna no adda dagiti darasudos a driver. Wen ngarud, ni John ti napakaruan. Ngala, agyamantayo laengen ta nakalasatda. Ngem adda sugat ni John iti ulona. Dayta ti amkek la unay. Ala ket, ania ngarud? Ta apay la koma, ta saan a naapektaran la unay ti ulona. Ngem kasano no? Diak la ketdi maaklon, Mama. Saanmo koma nga un-unaan dagiti pasamak, iha. Mama. Agkararagka. Awan imposible iti Dios, anakko. Ni Nana Lusing daydiay, ti mama ni Claire. Saanak la ketdi a nagbiddut. Kamakamek man. Apay ngata nga adda ditoy ospital? Sino ngata ti naospital? Apay nga addaka ditoy? Sinarungkarak ti kasingsingko a naopera, Nana. Ket dakayo, apay nga addakayo ditoy? Ni John, inyakarmi ditoy nga ospital ta mas kompletoda iti ramramid. Nasken ngamin a madoble a ma-X-ray ti ulona. Ania? Apay, ania ti napasamak kenkuana? Nadisgrasiada iti drivermi, ta agawid koman idiay lugarda. Ania? Ayabanna koma dagiti nagannak kenkuana. Ta tulagenmin ti kasarda ken Claire. Ngem kasdiay metten ti napasamak. O ket, kumusta metten ti kasasaadna? Nagsubli met ketdin ti puotna. Ngem, adda parikut, Barok. Ah? Ania dayta? Saannakami metten a mabigbig kada Claire. Ania? Madama ti X-ray na. Ti napateg, nakalasatan. Wen. Ngem, adda dakkel a parikut. Apay? Na-amnesia sa metten. Saannakami a mailasin. Ania? Diak ammo. Kastoy metten ti mapaspasamak. Dayta ti naammoak ken ni Claire. Naimbag man ta nairana nga addaka idiay. Sinarungkarak ngamin ti kasingsingko a naoperaan. Kasano ngaruden ni Claire no saanen a mabigbig ni Jun? No amnesia laeng, dakkel ti namnama nga agimbag pay. Malaksid no naapektaran a husto ti utekna. Ay, kaasi met ni Claire. Pudno dayta. Ngem dita met a masubok no kasano ti kinapudno ti panagayatna ken ni Jun. Sabagay, a. Ta no agayatka iti napudno iti maysa a tao, rumbeng nga awan kondisionna. Unay metten ti nagbanagan ni Jun, Claire. Wen ngarud. No kaano pay a panggepyon ti agkasar? Nadagsen daytoy a pannubok iti ayan-ayatmi, Kasi. Wen ngarud. Ngem masapul nga agbalinka a natibker. Diak ammo no kasano a labanan daytoy a pannubok. Kabaelam dayta. Basta saanka nga umibbet iti Apo. No saan nga agimbag ni Jun, no saan nga agsubli ti lagipna, kasanon? Adu metten dagiti kastoy a kaso. Kasi. Ken maysa, saanmo a sinaan a. Basta kadennam latta no kasapulan. Kasaritam dagiti nagannak kenkuana. Talaga kasta ti aramidek. Uray agnaedakon idiay balayda. Wen, bareng no in-inetto met la nga agsubli ti lagipna. Kasla diak pay la maaklon a kastoy ti nagbanaganmi. Talaga kasta. Adu dagiti dumteng a pasamak iti biagtayo a saantayo a namnamaan. Nasayaat man wenno saan. Isu nga agbalintayo koma a natibker. Kasla aglupoyak pay. Saanmo nga ipalubos. Ken ditoy met ita a masubok no kasano ti panagayatmo kenkuana. Awan parikut dita. Ta aniaman ti mapasamak, aniaman ti pagbanagan ni Jun, saanto nga agbaliw ti panagayatko kenkuana. Addan makatawen sipud daydi napasamak kada Jun, iha. Ngem agingga ita, saan pay a nagsubli ti lagipna. Wen ngarud, Mama. Ngem saan a rumbeng aglidayka, anak. Ti napateg, kadendennam ni Jun. Ngem dinak am-ammo. Saan a bali a, ta iti sabali a kinataona, naasidegkayo met laeng tunggal maysa. Wen met ketdi. Dayta laeng, ta kasla ganggannaetka kenkuana. Ket masmasdaaw no ania a talaga ti relasionyo. Saankayo met nga agasawa, ngem apay nga agnanaed ditoy balaytayo? Nailawlawagko kenkuana dayta, Mama. Nga agayan-ayatkami, aplanomi payen ti agkallaysa. Ngem napasamak ti maysa a disgrasia. Ngem uray ania kano ti aramidenna ket awan malagipna. Epekto dayta ti napasamak. Ngem kas iti balakad ti doktor, ipanmo kadagiti lugar a napnapananyo, ken ipakitam dagiti ladawanyo a dua. Kasta ti ar-aramidek. Ngem inton agangay, agsakit manen ti ulona. Ket ti pagdanagak, amangan no saan laeng nga amnesia ti sakitnan. Ania? Ay, Diosko. Saanko a kayat a mapukaw ni Jun iti biagko, Mama. Anakko, ti laeng maibagak, urayem ti panagsubli ti lagipna. Awan imposible iti Dios. Agkararagta. Saanka nga umibbet kenkuana. Wen, Mama. Basta ipariknam kenkuana ti awan kondisionna nga ayat. Ala, ket ditoyen ti pagpatinggaan iti drama a maipanggep ken ayat. Sapay koma ta nasagidkayo dagiti paspasamak ken addaan napidutyo nga adal wenno inspirasion. No magustuanyo iti dramatayo, diyo koma liplipatan nga i-like daytoy nga video ken ag-subscribe ta metten tapno mangngegamto manen tay isumaruno nga inkami patangatang. Agyamanak, pagayam.